Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе тата малашнехи тӗллевсене палӑртса кашни хулапа районтах аслӑ пухусем ирттерчӗҫ. Вӗсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та правительство пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Пирӗн черетлӗ репортаж Пӑрачкав районӗнчен. Района ҫитсен республика Пуҫлӑхӗ администраци ертӳлӗхӗпе тӗл пулчӗ. Куҫа-куҫӑн калаҫса малашнехи тӗллевсене тата ҫитменлӗхсене мӗнле пӗтермеллине, йывӑрлӑхсене мӗнле татса памаллине уҫҫӑнах палӑртма хушрӗ. Муниципалитет пурнӑҫӗ ҫинчен администраци ертӳҫи Евгений Лебедев каласа кӑтартрӗ. 2017 ҫулта Пӑрачкав районӗнче 30 ытла пин гектар ҫинче ял хуҫалӑх культурисем акса, лартса ҫитӗнтернӗ. Вӗсен йышӗнче сайра тӗл пулаканнисем те пур: йӗтӗн, сарӑ пӑрӑҫ, шӑпкан, хура тулӑ. Ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансем ҫитес ҫул ҫинчен те шутласа хунӑ. 6000 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑ. Хуҫалӑхсене ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсемпе те тивӗҫтернӗ. Евгений Лебедев республика Пуҫлӑхне Пӑрачкав салинче шыв пӑрӑхӗсем тума пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 19 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. 2017 ҫул Пӑрачкав районӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе асра юлчӗ, мӗншӗн тесен республика кунӗ пирӗн ҫак Пӑрачкав районӗнче ирттерме палӑртнӑ пулнӑ. Питӗ чаплӑ иртрӗ ҫак уява ирттерме ҫӗнӗ ҫулсем. Пӑрачкав районӗ чӑнах та вӑл илемленчӗ, мӗншӗн тесен ку районта уҫӑ ҫынсем, тӑрӑшуллӑ ҫынсем, ӗҫчен ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Михаил Игнатьев районта ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвас енӗпе ытларах тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Кӑҫал та ҫивӗч тӑракан ыйтусенчен пӗри вара ҫамрӑксене районта хӑварасси, вӗсем валли ӗҫлеме тата пурӑнма тивӗҫлӗ условисем туса парасси, терӗ регион ертӳҫи.